Morning ndine Jack. The update ya nkhani ya David Burke. Amachita spells zina lake D4VD. Kani nayikambapo chaka chatha itangopangika kumene. Yeti ndiye pachitikaso zambiri this April. So David Burke ndoyimba wa ku USA. Ainzaka 21. Nyamata wachikuda, very talented. Onena kuti anali up and coming. Anayamba kulandira ma award, amayamba kudziwika internationally, anayamba kupanga collaborate ndi ma artists ena so akulu wetu onena kuti zinali zikuyenda. Taiwala onena kuti tigwirira koma ngati muli nacho tenazo. Kani yake si yabwino ndiyo mvesa chisoni. Sono akuti David anakumana ndi mwana wina dzina lake Celeste Rivers Hernandez. Mwanayo ali ndi zaka 11 Celeste. Ati panali vuto loti mwadzizi wati ana okhanga tovuta pang'ono Celeste ku nyumba ita. Ziyazomathawa ku nyumba zimene amapanga Celeste nthawi zina. Nthawi yomwe David amakumana ndi Celeste, David anali zaka 16, Celeste anali ndi zaka 11. Ndara namba umacheza naye kudabweza kuti mwana ucheza chani ndi mwana wa zaka 11. Kenako anayamba naye ngati chibwezi zimene zili illegal kumene kunkugwiririra. There's no other word for it koma nkugwiririra. So no ndineneno kuti ngani ni my allegations, that these are allegations. Ngani ili ku court nde izizi ndi zimene akupanga allege aboma the state against David Burke. Nde awa ni my allegations si fact. Ndizonena kuti case ya chiti represent ku court David ndi timu yake akwena onzechita defend kunena kuti zinthu zonzabodza pazifukwa izi. Yeti nde zimene ndikunena ndi case yomwe yachiti represent ndi state, right? Nde akuti mena amafika zaka 13 Celeste chili chibwezi full blown, right? Mpamene David amayamba zoyimba zinamba ngati mwa simple pa TikTok kenako anthu zagwira nsewu mpaka kutchuka David aja. Masingozi onena kuti akugwiritsidwa ntchito ndi ma productions akuluakulu kuyamba kupanga drama nyamatani, right? Koma munthu ayoseyo anala kuzembera nabe akupanga chibwezi ndi Celeste anala kumathawabe mu nyumba. Nde kangapo kose makolo ake Celeste anayimba phone ku police kuti Celeste wathawa. Eti apolisi nkumankano mzaka ulendo wina adana apita ndithu ku nyumba kwa David kokwanena kuti tamva zoti kuli mwana kuna kudzatani. David ananama anauza apolisi kuti ndinamuonapo kamodzi kokha sikuti ndimadziwana naye kwenikweni chani. 2 days later Celeste anapeza kuti wabwerera kwawo. Apolisi sankadziwa kuti analali ku nyumba komwekoyi. Koma even after that amapitirizabe. Yeti nde you can imagine ulana kumana naye ni zaka 13, 11, 12, 13. Nde apo mene a David sagwira nsewu kwambiri kuti kali aija ili pamwamba chani ayambaso kumanaso ndi anthu ena kuti nde according to zimene nawapeza to police zizeti anamba panga nsanje Celeste kuti a David achamaka kumana ndi azimayi ena komanso akakumana ndi Celeste amakumana naye mobisa. Ndi Celeste ati amatopa nazo ine mmango ndibisa pamene zino zonse zabwino akupita ndi anthu ena. Ndi akuti mu April 2025 anayambana. Nthawi imeneyoyo David analaonera kuti wasala pang'ono tusano abamuno so pananga sanala kungotusa masingozi zinazoti zabeba so pano ali ndi tuwa akupita kuapa kupanga launch album basi nyamata wachuka, he's up and coming now zikuyenda. Nde anapeza kuti wayambana ndi Celeste just before Celeste nde atakwiya atananena kuti nditaya panopo ifo choti zinthu zikukuyendera ndikhoza kuonongera career yako yonse ndi ulula zonse zomwe takhala tikupanga. Nde a David akuziwa nena kuti dziko kungotati dziwe kunena kuti apanga china chilichonse ndi mwana, life yake, career yake, everything ends yeti zithera pompo kunja kulibe, there's no two ways about it. Nde akutanangoti okay nakata mali zote zili pa text tuzimezo zote azipeza apolisi akuti mpamene a David anamuitanisa next day anatumiza mu April 2025 anatumiza Uber ngati taxi kuti ikamutenge. Analipira abwera tizatani uzacheze kutalitali ati mwanada anabwera chani taxi ulendo kunyumba kwa ndani kwa David. Ulendo wake unali umenewo
Celeste sanataniso sanaonekeso kuchoka nthawi imeneyo April 2025. Makolo wake mwana ali kuti koma mwana ali kuti mpaka na missing person. Mwana anasowa April, May, June, July mpaka na September mpamene amazapezeka kuti akupeza Tesla iyoti inapangidwa impound. Gamondora akangoipeza kuti mwina angochita paki mosadziwika bwino palibe mwini chani amaitenga ngati kuipanga clamp nkukayika ku impound kuti mwini wache alipira akaitengepo ndanayipitisa ku impound Tesla ya black. Koma munali chifungo choti anthu anayimba phone ku polisi kuti Tesla tatengayi muyu chifungo chodabwitsa apolisi mpamene amabwera mpamene nonkhani ino inaabuka ine imene ndinati ndinayikamba last year nakamba pati imeneyo kunoti kwapezeka Tesla inali ku impound yayimba phone apeza thupi la munthu. Thupilo munthu anaupeza mpagi chidali ichi chest anayipeza pena manja ndi miyendo anapeza so mu bag ina mabaga ya plastic. Dzala ziwiri zinadzosowa panalibe. Echinayi chinkhani atafufuza kuti moto cha ndani anapeza kuti registered to David Berg oimba uja. Anthu soseka kumakakasi kuti nyamata uja wabeba uja akuimba bwino uyu ndamene gamoto yake ezikugwirizana bwanji. Anthu nokuyamba kufufuza kuma nonga khala mafufuza kunazangochita panalibe update ina iliyonse. Until April 2026 kwalengezedwa kuti David watani wamangidwa. Anthu David amumangiranji nanga zinaoneka ngati kuti nkhani yatha mene basa nangochita kunena kuti atapeza thupi la munthu wodula. Of course atamuchita cheki ananena kunena kuti ndi mwana uja anasowa uja. Mwanayo anthu ena nkumatusaso zithunzi kuti mwanayo ndoti namuona pali David. Ndi panalibe zilungamo zenizeni panopo a David amangidwa apanga charge yake ndi kupanga chibwezi kugwirira mwana wang'ono, 2 kupha first degree murder. Komanso ampeza kunena kuti mena nthawi yonse akhala kumufufuza apeza kuti anali ndi storage ya mu cloud ya yoti amaonerapo zosakhala bwino zolaula za ana ndi milandu. Kumuli zithunzi mmene modza mwana uja Celeste ma message za mwana uja Celeste zosakhala bwino zichizonena kuti achimwene wakoda amapanga yani ndamanga ankaniza belo and charge yake yomwe akuchita face ikuzokhala death. Nde evidence yomwe yaperekedwa ano tsopano ndi ma prosecutors apolisi akunena kuti atamuyitanisa mwana uja phone yake inazima kuzima kumalo munali kumweko. Nde David wanamutumizira mwana yo ma message kawiri konse uli kuti zoneke ngati kuti mwana wanja sanabwere. Koma kuti anamtenga anambaya. Amweza thupi lake apezeka anabayidwa. Imfa yake naliyowawa chifukwa anamusiya kunoti magazi azingotuluka mpaka natani afe. Anampa mwankaza. Auta anamuyika mu chipool ngati chi swimming pool cha plastic. Choti anadata kuchita order kuti kumbaya kumuyika mmene momo kuti magazi athere mmene momo asatayikire pena paliponse. Anagula zinthu zoti amachita order atozoti apeza kuti anaorder so chichenso chomwe akhulupirira nkamudulira anamudula mu chibafamo anagula chi fire pit chotcheramo zinthu kunena kuti evidence ina mwina anaotchera mmenemo anagula chifosholo anagula zinthu zonena kuti zinthu zodabwisa kuti amagula zinthu isisi zachani koma thupi lomwe analipeza la Celestezo anapeza kuti mpomatika zinthu za blue atayeza zofanana ndi chi swimming pool chomwe anagula cha plastic icho komanso mu chi swimming pool cho anapeza chochekeka kuti pamachekedwa china chake. Pali ma video ndithu David wamapitiriza moyo wawo ngati kuti palibe chomwe chachitika. Anapanga launch album, anapita kutua, anzawo amabwera ku nyumba ukacheza akwadandaulira akwauza anzawo kuti musadandaule tufungo nyumba ndi ku toilet yanga yatani yaonongeka. Kumapitiriza zinthu ngati bwinobwino. Nyimbo ina anayimba kama the perfect homicide zamene anaphera munthu. Nyimbo ndo anthu nkumavina kumayimba osaziona kuti nkhani yokhanga tola wakamba za wina wake. Koma evidence yomwe achita present nditiyo ndi imeneyo. And atamutumizira message kawiri Celeste kuti sana mtumizireso kuthera pompo kuti azifa akuziwa kuti sadzayankhaso.
eti sono akuti anapeza chala chimozi palibe chala china nde azindikira kuti chala chomwe chinachosedwa cha Celeste ndichoti panali tattoo anzacha ananena kuti anali ndi tattoo yoti inali yomatcha ndi tattoo ya David ali ndi tattoo pa chala yolemba kuti shh ndi akuti anali ndi matatu awiri Celeste yolemba kuti shh ina yolemba kuti David yolemba D4VD nde akukhulupirira kuti dzala zimenezo zinasowa chifukwa matatu anali ngatiso umboni akuti zonsezo anapanga kufuna kuteteza career nangasi wapepa wachukano wasanduka global akuyimba ndesa amafuna Celeste amutani amusokonezi nangasana muopseza kunena kuti ndiulula ndiupanga expose ndezodabwitsa kunena kuti ngati kuti njira yomukhazikira chete ili yomupha waononga kwambiri chani popeza akapezeka olakwa akhala ndi death sentence kali ayonso yathaso nde at the moment David akunena kuti yeye ndo salakwa zonsezo sanapange koma nde nkhani ili ku court akuyembekezeka kuti adzipange defend kuti nangasati zonse sizinachitike pamene boma linachita zintha yonseyo inali kuchita gather evidence koma ulampeza usalakwa pa mulandu wakupha ali ndi mulandu woyenda ndi mwana wang'ono ukwiririra komanso zima video zake zolaula zipeza za ana pa mafoni mwake zonsezo ndi milandu yonena kuti career yake yatha either way imene ndi nkhani yomwe kupangika ya D4VD David Burke ndi Celeste Hernandez zikomo kwambiri.